Selamat datang di Emma Education. Bagaimanakah cara membuat animasi slideshow di Adobe Premiere ya? Ini saya masukkan 5 foto dan 1 suara. Ini fotonya ini resolusinya sama ya, semuanya 1000 pixel. Saya blok menggunakan shift, geser ke sini, lalu di sini diklik Ctrl A, klik kanan, atur di bagian speed duration-nya 1 detik. Jadi kita mau buat animasinya 1 detik aja. Terus ini klik kanan, ripple delete, ripple delete, terus kita masukkan suaranya di sini. Oke, terus ini sudah selesai hasilnya. Oke ya, kalau mau menganimasikan atur aja di bagian motion. Sini kunci seperti itu ya, tinggal di file export media. Terus gue dan start. Sekian, terima kasih.